hola, welcome to my life. If you're looking for a party, stop on by. Fiesta, West up and repeat. Yeah, it's getting caliente, feel the heat. Don't stop the beat. Turn down for what, this is all you need. Yeah, I love it when I see them looking at me, 'cause I'm putting on a show for the world to see. So, let's go, let's go, let's go. Hit the dance floor, dance floor. Baile, baile, baile. Live it up, don't fight it, nah. Let's go, let's go, let's go. Hit the dance floor, dance floor. Baila, baila, baila. We about to rise up, oh! Minu elutuppa, või noh, õigemini. Täna on viimane päev, kui see on minu elutuba, sellepärast ma kolin homme! Ma saan enda korteri võtmed kätte. Kas te saate aru? Ma saan endale oma korteri. Täna siin ma ei ole üksinda. Täna siin ma olen meie kaunite eluõitega. Mitte lastega, vaid taimedega. Kui oleks taimi, siis ei oleks ka meid, sest et siis meil poleks mida hingata. Ohoo! Taimed ju fotosünteesivad süsihappegaasi. See on mu ainuke asi, mida ma mäletan. Bioloogia ei. Loodusõpetuse tunnist ainuke asi, mis ma mäletan taimede kohta on see, et nad fotosünteesivad. Kuulete, kuidas ma praegu räägin väga keeruliste sõnadega. Fotosünteesivad süsihappegaasi. Ehk siis nad võtavad sisse meie välja hingatud süsihappegaasi ja nad muudavad selle hapnikuks. Ja mida rohkem on taimi kodus, seda rohkem on hapnikku. Mida rohkem on hapnikku, seda paremini ma saan hingata. Mida paremini ma saan hingata, seda paremini ma mõtlen. Seda paremini ma elan, seda paremini ma räägin. Seda parem inimene ma olen. Ja sellepärast on mul tekkinud selline suur kirg taimede vastu. Pisiasjaks ja juurde öelda, et tegelikult need ei ole minu taimed. Need on minu korteri omaniku taimed. Küll aga ma küsisin, kas ma tohin võtta igalt taimelt väiksed pojad. Nagu... Issad, mis perenaine. Ma tahab võtta taimedelt poegi. Ja kui keegi veel ei tea, mida see tähendab seda, et igal taimel kasvab siia mingi aeg poeg. Või ma ei tea, või no, okei. Okay. Ma ütlen aastat, ma pole mitte kunagi elus taimi. Mitte puudutanud, vaid nagu võtnud nad selle poti seest välja. Nagu mul ei ole endal kunagi taimi on, sest esiteks ma olin seljakoti rändur 7 aastat. Ma rändasin mööda maailma ringi, ainu. Ma tean ja issa, ma olen ilge reisihunt, ainu. Aga ma ei ole saanud omada taimi. Ja nüüd mul tuleb oma kodu. Homme ma saan endale võtmed kätte. Ma saan oma kodu, kus ma saan hakata taimi kasvatama. Ja praegu ma olen elus hoidnud neid õiekesi siin. No see on minu oma. See konkreetne, sinna minu oma selle andis mulle kaasa mu vanaema, aga nagu ma näitan teile. Tema vajab hoolitsus sellega, et see on reaalselt kivikõva. Ta on küll kastetud, ta on kivikõva, ta ajab juuri välja. Tal on kitsas. Sellel taimel on kitsas ja täpselt samamoodi nagu kõikidel taimedel siin tegelikult on kitsas. Nagu need vennad lihtsalt punnitavad. Nad punnitavad välja, nad tahavad rohkem ruumi. Ehk siis, mis me täna teeme, on see, et me anname taimedele rohkem ruumi. Me istutame nad ümber. Ma panin seal maha lina, sest et ma tõesti ei tea, kuidas inimesed peaksid seda tegema. Sest et see on ju nii räpane tegevus. Ma isegi ostsin kindel. Aa, jah, oota, kus ma kindel on? Vaad on. Vot, kõige tähtsam asi. Lilleväetis. Mu emme ütles mulle, et lilleväetis ära pane kohe, sellepärast et ümberistutamine võib taimet panna põdema. Nagu mu ema ütles selle sõna, et taimed hakkavad põdema, mis tähendab seda, et noh, nad võibolla korraks vajuvad alguses ära ja nad on alguses nagu mingi oh my god, mis toimub, keskkonnavahetus! Ma panen nad vaata uude potti ja panen uue mulla neile. Ehk siis keskkonnavahetus võib neile natukene stressi tekitada. Täpselt samamoodi nagu inimestel, lähed uude kohta, kohe on õlad üleval, pinges olla, issand jumal, surr! Samamoodi on ka taimedel, küll aga... Minu elu esimesed aianduskindad. Nagu juba varem nähtud, siis tavaliselt ma kasutan kummikindaid, tavalise siniseid, selleks, et köögis asjatada, aga elutoas ma asjatan aiakinnastega. Ehk siis teeme kindad lahti. Oi, juba lendab siin mingi tavari. Teeme kindad lahti ja lihtsalt hakkame otsast peale. Siin ei saa midagi rasket olla, selles mõttes, et võta lill välja.
ja paned uude potti ja lisadele uus muld ja ongi kõik. Ma alustaksin kõige väiksematest, milleks on siis need. Need on, kui te tahate teada lille nimesid, siis antke andeks. Mina ühtegi lille peale roosi ja tulpide ei tunne. Minu jaoks on nad kõik suksed rohelised taimed. Igal juhul, kui siis vaadata lähemalt seda taime. Vana niimoodi punnitab ennast siit välja, et see on täiesti uskumatu. Nagu tal on null ruumi, ta ei jõua enam. Algusest anti niimoodi poest kaasa ja niimoodi nad on siia vedelema jäänud. Ehk siis oleks vaja ümber istutada ja seda ma teengi kullakesed. Siin ma olengi. Ma olengi siin teie pärast täna. Tervenisti. Ma kollisin meid natuke ümber selleks, et te näeksite ka. Ühesõnaga, need on siis taim number 1. Ma paneksin neile numbrid, sellepärast kuna me nende nimesid ei tea, siis ütleme taim number 1, sest et nemad on kõige väiksemad. Aga nad on sama olulised. Nad on täpselt sama olulised ühiskonna jaoks, kui on kõik suured siin. Ärge tundke ennast solvatuna, kui te kõik olete olulised. Te kõik olete olulised. See, et sa oled number 1 ja sa oled number 7, see ei näita mitte midagi sinu isiksuse kohta ega sinu enesetunnetuse kohta. Nii et rahunege maha. Time number 1 läheb siis natukene suuremasse potikesse. Plus ma kavatsen võtta väikesed pojad. Ja väikesed pojad ma panen siia, sellepärast, et need on siis need, mis jäävad siia korterisse, aga pojad tulevad siis minuga kaasa. Tuleb minuga kaasa, sellepärast, et ma olen ära teeninud selle. Ma olen nende eest hoolt kannud siin umbes veebruar, märts, aprill, mai, juuni, juuli, august. Ma olen 7 kuud hoolitsenud nende vedlade ees siin. Ehk siis ma olen ära teeninud ühed pojad, on ju. Ma olen täiega ära teeninud väikesed pojakesed. Nii et on aega hakata sünnitama ja poegi mulle pritsima. Mulda on mul 50 liitrit. Ma ei tea, kas mul nii palju vaja on, aga ma nagu pigem rohkem kui vähem. Teen selle mulla koha võttu siia nurka, sellepärast, et muidu seda mulda lendab igale poole. Plus ma jätan niimoodi, et ma jätan mullale natuke ruumi ka maha minekuks. Ma juba tean ise ennast, et mul niikuni kukub midagi maha. Mida see on normaalne, muld lähebki maha, sest muld kuulub maha. Ma tuletan meelde, et muld ja lilled, nad on kõik looduse osa. Ma ei tea, mis loodusterapeudi juttu ma hakkasin praegu ajama. Igal juhul. Ja lähme noaga kallale. Ei ole see mitte veel ka. Lähme noaga kallale. Muideks ma ei võtnud toataimede mulla. Ma võtsin musta mulla. Sellepärast mu ema ütles, et see võits odavam ja see on täpselt sama norm. Eks siis. Nuusutame ka hea. Olete vaatud, mis ta lõhneb. Lõhneb nagu mulle. Ei, tegelikult ta lõhneb nagu kartulid, sest et kartul vaata lõhnab mulla järgi, sest et kartul on mullaga koos, kui ta tuleb maa seest. Ma tean, ma olen lihtsalt nii tark, on ju. Nii, tavai, alustame. Tõstame need eest ära. Nii, ongi aeg. Appi, ma ütlen oma, et see on natuke juba sellepärast, et... Oh! Oh, näete, mul oli täiega õigus. Ta vajab ruumi, nagu juured on igale poole ennast pressinud. Juured tahavad sirutada, aga nad ei saa seda teha sellepärast, et potike meid. Pange teiega tähele, mis teie toimed teevad. Väga lahe lugu, jõuad osta neid, aga kas sa jõuad koolt kanda? Samamoodi on koerte ja kassidega. Kas ma peaks murdma neid siis huvitama? Oh, ma ei taha neid õiget teha, jah. Ma ema ütles, et on okei lõigata juuri, et ära karda on, jah. Huvitav, kas see on nagu üks suur punt või nad on eraldi? Need näevad nagu mingid vaglad siin välja. Ohohoho, tuleb. Ma loodan, et siit mingid loomad välja ei tule. Oh! Mingi plõks käis. Ta oligi vaata üks. Ta on nagu siuke üks juurikas, kellel on siis mitu harga. Aga taim läheb nii mustaks nüüd ju selle mullaga, saab kõik kokku. Me saame pärast taime puhastama hakkama lapiga või. Oh! Issa, mingi juur lendas välja. Võtame selle endale pojaks, kuigi nagu see küll mingi poeg ei ole, see on mingi isa. Siin on ema, isa ja lapsed, siis ma võtsin praegu isa tirisin pere juurest ära, et siin ema lastega üksilda. Tavaline Eesti pere vaata selles suhtes. Mis ma selle vana mullaga teen? Ja paneme selle vana poti sisse. Ma arvan, et seda vana mulda läheb aga kasutada, jah, vist. Sest et tal on ju toitained ära söödud, joodud, kõik, no pidu läbi seal nii kui nii, et kõik siis. Nii, alustame sellega, et paneme natuke põhja mulda. Ja siis surume. Mul ema ütles suru. Võt, kindel. Et see tore on mullaga siin mänginud, mõtlen oos. Ma ei ole ammu liivakastisega mullaga mänginud. Ma tulen sellisest perest, kus mu isa oli 100% asfaldilaps, noh,
ta ise kutsub ennast asfaldi lapseks, mu isa. Mu ema on täielik maakas. Ma olen siuke 50-50 on ju, et mul, minus on nii ühte kui teist. Saan maal hakkama, aga mulle meeldib linnas. Minu kellele meeldiks mugav elu, issand jumale. Esimene valmis. Näeta, kes pole varem näinud taime ilma potita, siis siin ta on. Mina ei ole näinud. Meil on võibolla kuskil kunagi nägin. See lõhnab porgand järgi ju. Ta näeb välja ka nagu porgand. Peaks proovima. Everything I say is so funny. Selle ma panen pärast üksinda siia. Tegame kõigast asjast kohad, ma tahan. See on loll positsioon. Ma saan aru, miks ma aednik ei ole avast öeldes. Nagu krampi jään, jah. Viimane taim number 1. Tehtud! Number 1 on tehtud. Järgmisena ma tahan nüüd ette võtta need taimed, mille mu vanaema mul andis. Aga no nendega ongi siuke värk, et neil on nii kitsas, et nad punitavad juuri välja juba isegi siit pealt. Ma ei taha teada, mis siin sees toimub. Plus juured tulevad veel alt ka välja. Tõttud, siin peab jõudu kasutama. Ma noaga siit äärest niimoodi. Ossa, siin ei olegi mulda, siin on ainult juured reaalselt nagu. Tema on üldse siuke õrnake, ma ütleks. Päris palju vett. Kohe kui ära unustad, siis kohe hakkab vingumine pihta. Minu see liikuv eluviis on talle mõjunud. Elu on siukene. Ma annan endast parima, aga nagu ma ei saa anda endast kõike. Kivid. Vanaema. Issa. Äkki see taim ongi mingi kivi. Ei, ei, see ei ole loogiline. Taim ei taha kive. Kivis ei ole mitte midagi. Nagu huvitavad juured on tal, porgandilaadsed. Lõhnavad ka nagu porgandid. Tundub, et porgandid lihtsalt lõhnavad mulla, mitte muld porgandidagi. Juur. Nii, kes sellist? Tere, ma olen taas tagasi positsioonil. Mul oli siin vahepeal olukord. Mu ülemus tuli siia ja me 2 tundi istusime arvuti taga ja lahendasime mingisuguseid teemasid. Ma lükkan mulla põhja, onju. Seejärel ma siis panen mulla siia äärdesse tugevalt. Siis ma panen lillekese siia sisse. Tadaa! Loodame, et ta lihtsalt kasvab potile järele nüüd. Opa! Siin on jälle kivid põhjas. Kas kivid on nagu mingi thing või? Ja nagu kirjutage mulle alle kommentaaridesse, kui te teate. Kas kivid on nagu vajalikud või mis värk sellega täpselt on? Sest nagu vanaema on pann millegi pärast kive. Huvita, mis need valged junnid on? Mis ma kirjeldan kõiki ühe omadussõnaga, milleks on junnid? Nagu, Tairi, mine loe natuke raamatuid. Saa natuke teadlikumaks elust ja olust. Seoses sellega ma just käisin ooperipäevadel. Ja ooperipäevadel ma saan arvad appi. Ma olen nii kultuuriteadmatu inimene, et nagu reas, ma isegi ei teadnud, kes kultuuriminister on. Nagu ma ei teadnud, et Heidi Purga on kultuuri... Oli Heidi Purga või? Heidi Purga on kultuuriminister ja silmad häbi täis. Mis mõttes sa nagu ei tea Eestist mitte midagi? Kui ma mõtlesin muidu, et ma olen suht intelligentne, tark naisterahvas, kes teab maast ja ilmast ja... Ja minu eesmärk on alati olnud see, et ma tahan olla see inimene, kes oskab rääkida kõigest kõike, onju. Või noh, et ma tean kõigest midagi. Ma ei pea olema professionaal või spetsialist, kuigi mul on välja kujunenud ka, et ma olen mingis asjades professionaal ja spetsialist. Täiesti lambist juhuslikult. Oi, ma juba näen, kus ta hakkab kasvama siin täiega. Peaks tegema mingi enne pärast pildid ka. Nagu kaalust alla võtmisega vaata. Enne ma olin nii paks, nüüd olen nii peenike. Aga lilledega nüüd. Enne ma olin nii väike, nüüd olen nii suur. Järgmisel ma võtan ette taime number 3, milleks on siis see juurikas. Siin on mingid ämmlikku võrgud. Ma mul teile unnikus. See ei ole võimalik. Kas te näete? Kus on mul? Vabandust, lill, te olete kõik mulla ära söönud. Vaadake, mis on sees, on nagu mingi ülisuur juur. Mis temal siin all toimub?
on nii laiali, ta on nii harali, ta on nii... Siin on liiga palju, onju. Täpselt sama asi, mida mina endal olen öelnud aastaid. Tairi, siin on liiga palju, tõmba veits tagasi. Aga siis ma sain aru, et Tairi, võta ennast vastu sellisele, nagu sa oled. Onki siin palju, ajadki inimesi hulluks vahepeal. Ise ennast, uskuge mind. Kui te mõtlete, et mina ajan teid hulluks, siis ma ajan ise ennast veel rohkem hulluks. Nagu. Ma tunnetan, et see on selline nagu käeline teraapia, kus sa lihtsalt istud, on ju, nokitsed oma ette, näpid mulda, nuusutad, hingad sisse mulla lõhna, räägid taimedega oma peas. I can tell you my problems, meditating my silence. Siia lõppu, kui ma jätsin kõige rängema. Selle palmilisega siin oli selline lugu, et nagu te näete, siis ta rõdu peal. Ta on välja heidetud korterist. Teda ei soovitud enam näha eluruumides. Ma ei tea, mis loogikaga ta siia pandud on, aga see asi, see kaalub reaalselt. No. Ma proovin tõsta, vaatame, kus jõuame. Ei, seda ei tule. Esiteks ta välja heidetud, teiseks seda kasutatakse jalanõude hoidmiskohana. Siin on mingid muud tavar veel, ma ei tea, mis tavar see on. Siin on mingid naelad ja ma ei tea, ma räägin. No ta on täiesti välja heidetud seltskonnast, ütleme nii. Kedagi ei huvita enam see vend, aga mind huvitab. Eks ma tulen ja päästan ta. Oi, kus ma nüüd jätan endast mulje, nagu ma oleks ilgelt hea inimene. Oh, oi, tuleb. Tuleb. Mis loll pots isegi siuke on. Ideaalis ma mõtlesin, ma panen ka siia, aga mulle juba tundub, et see on natuke väike. See on ikka täitsa puu. Etat puu. See on täitsa puu, jah. Puud on palju mõnusam istutada, ma praegu vaatan, kui mingisugust lille. Lille on nii õrna. Puuga hoiad korralikult tüvest kinni ja surud minna. Tšau, tšau, kuidas teil läheb seal? Kuule siuke küsimus, et kui lilled on ümber istutatud, kas siis neid peab kastma ka või? Kohe peab kastma, jah. Kohe kastma. Välja jookseb. Hästi palju nagu, jah? Jah, no tähendab jah, et niimoodi tuleb kastad ära ja et vesi jookseks alt välja. Aa. Potti sellest. Et ta lased nii, et nõrguda nii, et jookseb sealt alt välja ja siis aitab. Siis aitab, okei. Okay. Jah, ikka hullu oled, ta ei ilmu, ta peab kindlasti saama. Tavai, ma siis kastan. Ole täiega tubli, istuta lilli, katsu mulda ja nuusuta mulda, aga ära söö mulda. Ehk siis tšau! Now welcome to my life. If you're looking for a party, stop on by. Fiesta, Westa, Bam, repeat. Yeah, it's getting caliente, feel the heat. Don't stop the beat. Turn down for what, this is all you need. Yeah, I love it when I see them looking at me, 'cause I'm putting on a show for the world to see. So, let's go. Hit the dance floor. Baile. Live it up, don't fight it. Let's go. Hit the dance floor. Baila. We about to rise up.